Adtoy ti panid tinapalabas, abuk-bukit kitan lata, tinapusaksak a panagbanawag, dagiti Bacarreños. Umawis ti salibukag ti pagkalapan, kadigiti punganay akan nawigan, abinuyugan ti puli, dagiti nainel a Kastila, ket masalagasag lata, tinalabun a panagsigay, panagrama, panagliwliw, ken panagburak ti punukon, kadigiti na sinaw, ken nalames awaid ken karayan, iti a Bacarra. Dagiti kabuteng ang Kastila, dagiti Bacarreños. Kakapsat ken kapagayam at duydan, agsagana kayon at duydan, umaydan. ¿Cómo se llama este lugar? ¿Cómo se llama este lugar? Bac-bacarra, senyor. Numan pa'y daytoy tinagbutngan iti Bacarra, daytoy tinagserbi aragsak iti tumunggal maysa.